Tini kisa mui rok song tongo. Omo hwnkhe wak bahan songnai khaklo borok bai. Wak bahan. Hwnkhe mo hwnkhe tok bahan. Bini bwsakni twi no norwi rohorna bagwi wngwi tongo. Sidok khai tongo kisa tiya. Mo hai khe songkha hwnkhe kaham. Tei kisa alada taste wngo. Hwnkhe tini si nogo sap phai naisik nokno phunuknai. Hwnkhe mo mosola no thikhe bajiwi. Eko mosola baji tongo, teibo muna tongkho mosola. Hwnkhe mo hwnkhe laiphang bodok. Laiphang bodok bo khainani eko mikhumu riwi. Mikhumu rok rinai. Lubia tangni tangtham riwi. Hwnkhe mo tok bahan bai hwnkhe alu twi ni siri tomato ri rinani. Hwnkhe tei godom mungsa khaiya na, tei dal aswk no khainai tei kunu khaiya. Chini nogo sap phainai tini nokno nuknai chwng ekdom busy phung aimani hoite. Kam pailaiya kho. Hwnkhe khe eko mui song tongo mosola. Mosola munya kho, mosola munmani pore rinai, tarpore khaklo borok bai songnai ta. Norokno phunukgano chini nogo sap phai, tabuk swkang bariya sagra ya kho. Nai tongdi video no choyawi. Skip rok ta khaidi, ta cut rok ta khaidi, norok nukya wngkhanai. Sap phai chini nogo. Ang tam phai, ang nokno last o sai khwnai rwano. Aboni bagwi busy khai khu songlai ma tongjago. Alu, tei laiphang, godok khainai, tei oro o chwng tamni nai, sobai, tei sobai raya kho sobai rinai, tei arpore wngko rinai, bakhor. Nai tongdi. Godok rinai mikhumu, mikhumu, arpore mo hwnkhe tomato rinai, tei tok bahano sram tongo eko. Tok bahani bagwi khe eko mosola baji tongo. Mosola ekdom thik khe munsukna nango. Munsukya komo. Mo hwnkhe tok bahan, mo hwnkhe tomato bai mikhumu tok bahano sambo. Khaklo borok to motom jar mo, pura motom thuka. Wa, guriya boi boi sing tong sumo. Wak bahan bai. Tam kuk pailaiya wng tongo, chini nogo borok phaina bagwi. Sap phai, hasingo bo saka norokno nai tongdi. Swkang bariya sagra ya nokno. Kha, mikhumu bai. Tok bahano. Tomato thainwi. Hwnkhe tei rijak mikhumu. Godok mokhai, godok song tongo. Dakon godok nai tongdi. Godok muya kho. Wasung godok khainai mo wasung tan maliya. Sumai maya wngwi naidi. Mo hwnkhe tok bai khaklo borok bai, khaklo motom jar. Khaklo borok to motom jar mo, pura motom thuka. Wa, guriya boi boi sing tong sumo. Wak bahan bai. Tam kuk pailaiya wng tongo, chini nogo borok phaina bagwi. Sap phai, hasingo bo saka norokno nai tongdi. Swkang bariya sagra ya nokno. Bujono phai phuru nukha na? Samna. Nurugya. Kok sana nangya. Khlai rima mula. Iko mokhai mwnai. Yango bo. Iko phailaijak joto berainani tini chini nogo Tulasikoro. Twi phaibai de. Ba. Mo jotono tini ani bahanajwk chwng phaimani. Borokno kunu chari maliya dal bai. Dal bai chalai tongo. Mo mwnai song. Tei mo hwnkhe boyarok. Mwnai mo. Rok rikhna bwlasa. Da. Ang tabuk ani bahanajwk songno mai bok chari tongo. Nwng ma songkha. Chabai phano kisa phano ma chanai. Bini dara bok chari rwno tini. Yang bo nai phano. Mui rok. Ha? Olo norok. Wngkha. Nokni bura wngphuru khe mo nana song. Chakha. 12ta baji kha bo. Yo, yo, jakha ba. Ekdom ni nana serai, serai khe narak dolo nung ni. Ano sak di tanu pa. Mo khai ani toi sikon. Yang khe mo hwnkha khe mama, toini bwsai. Borok tini si nogo phaio. Semano phaimani taklai sok paikha. Borok kibi kisa sok pai nai. Tei koyek din pore. Kali puja. Kali puja phuru phaina po. Borokno kisa nai ko chwng onek din pore. Bongni aro thang hwnkhe simi se mai mwchao. Ekloge tini tei waisa chini nogo. A nogo mai mwchaya kubule ekloge achuk laiye. Mama na, thale phaikha. Hwnkhe ang nahara. Hwnkhe chwng da mai chalai tongo. Buma bwsa jotono. Olo no rano burang phuru ang, burang phuru hwnkhe ang toi songna ang nainai kisa. Ni baba no ang se bambai tori o. Ni hai khe bwtwi bwsa phuru o, sikon phuru. Manu le mai ma to ma te jani siro. Aba. Mama. Baisona rok phaimani mai ko do khurkya sa. Ate phoja bo ma. Ui phoka, dadu phoka. Hade, mong kota camera hamya. Kisa japsa japsa wng tongkha, mo iko thanglaikha. Chwng.